sadar ora nek selawat ini menggambarkan betapa Islam itu penuh kemesraan. Jadi kowe kan ya Rabbi bil Mustafa, kowe nang Gusti Allah balik maqasidanai karepe Allah disuruh menyampaikan salam kita kepada Rasulullah. Terus nanti resikonya adalah, akibatnya adalah Rasulullah juga akan memohon Allah menyampaikan salamnya kepada kita, sehingga kita mendapatkan cinta segitiga yang bolak-balik, sehingga kita mendapatkan berkah, mendapatkan syafaat, mendapatkan semuanya di dalam kemesraan. Jadi nek kowe dadi wong Islam orang ngerti kemesraan, sholat ki puncake kemesraan apa ketegangan? Nek kowe khusyuk berarti mesra ya ra? Nah, mesra iki sing ora tau disebut karo kiai-kiai. Saiki aku kita ceritani ya. Ana wong tawaf, wong Badui tawaf, terus dhek wiritan karo tawaf mlakuki ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim. Terus ning burine wong kuwi ana wong tawaf juga macane padha ya Karim ya Karim ya Karim. Terus wong sing Badui sing tawaf iki merasa tersinggung kok ditirokke karo wong burine. Akhirnya dia noleh tersinggung, kowe ngopo ndirok-ndirok ke aku. Terus yang buri ngomong, lu aku panjang pengen ya Karim kok. Terus mubeng meneh, ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim ya Karim. Sing burine yang ya Karim ya Karim. Akhirnya dia nesu tenan si pentawaf ini. Kowe nek ndirok-ndirok ke aku terus kowe tak kandhake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lho. Padahal sing ning burine kuwi ya Kanjeng Nabi. Ya sing tawaf burine sing ngomong ya Karim kuwi Kanjeng Nabi. Lho, kowe kenal Muhammad apa jarine Kanjeng Nabi? Lho, kula niki ten Mekah mriki golek ini Kanjeng Nabi Muhammad. Ning dereng ketemu kula tak mampir tawaf sik mengke mugi-mugi Allah nemokaken kula karo Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi ora tahan atine wong dhek sing didoleki akhire dhek kondo aku iki nabimu, aku iki Muhammadmu. Akhirnya mereka berpelukan. Nah, ketika mereka berpelukan, malaikat Jibril mudun menyampaikan pesannya Allah. Mat Muhammad, iki Allah menyampaikan salam kepadamu dan pesan untuk si Badui yang tawaf tadi. Terus Nabi Muhammad menyampaikan kepada Badui ini ada pesan dari Allah. Terus Jibril terus pesannya adalah gini, wahai orang Badui, meskipun engkau bertawaf mengelilingi rumahku dengan menyebut namaku ya Karim, apa rumah samu njur aku orang ngitung dosamu apa ngono kuwi. Gusti Allah ngendika ngono kuwi, kira-kira pantes ora kuwi? Mosok Gusti Allah rewel ngono kuwi. Kuwi rumah samu nek ya Karim yo tak ora tak hitung dosamu kok. Jebul si Yahudi si Badui iki jawab mengejutkan malaikat Jibril dan Rasulullah. Loh, nek Gusti Allah ndadak ngitung-ngitung dosaku tak hitung genti engko. Terus Jibril matur ke Allah, Allah tanya, "Lho sing kok hitung nang Allah ki apa?" Terus Badune jawab, nek Gusti Allah ngitung dosaku kaya tak hitung. Allah kita hitung ampunane, kemurahane, kedermawanannya saya hitung. Ayo kita narepani ngitung dosaku, aku yo ngitung ampunanmu sepiro. Nek dosaku 10, ampunanmu nganti 10 ora ngono kuwi. Ngono kuwi nek kowe mikirmu tegang, ana ora omong-omongan kowe ngomong Gusti Allah ngomong ngono kuwi. Masa ana wong tawaf ngomong ngono kuwi. Itu kan namanya kemesraan. Terus akhirnya Allah jawab, ya wis kondo Badui kuwi ora tak hitung dosamu angger kowe ya rasa ngitung-ngitung ampunanku. Jadi Gusti Allah iso ora menghisab kowe asalkan engkau juga tidak ngitung-ngitung nang rahmati Allah. Ngono lho. Pokoknya kok terima wae kabeh kanthi ikhlas kanthi itu. Nah, teman-teman sekalian, peristiwa seperti ini nek kamu pahami dengan syar'i, dengan ketegangan fikih kan ra iso, Mas. Kuwi kan ning wong geguyon karo wong mesra to, Mas. Kuwi kaya lanang wedok malam pertama iki gununge loro iki sapa wae sapa dik ngono kuwi to. Kuwi serius apa guyon? Kuwi kemesraan apa ilmu? Nek ilmu kan masa ndak tahu ini punya siapa, Mas? Nek ilmu. Nek kemesraan lah jawabnya piye? Ya punya Mas dong, masa punya siapa yang lain gitu ya. Nah, jadi kowe beragama iki nomor 1 nganggo ilmu apa nganggo cedake hatimu nang Gusti Allah? Kalau cedake hati berarti nganggo kemesraan. Maka acara kita ini kalau bisa juga penuh kemesraan ngono ya. Kemesraan itu pemaaf, jembar, lembut satu sama lain. Jadi jangan kita gampang nyalah-nyalahke wong. Sebab saiki iki oke pemimpin Islam sing penggaweane goleki salah wong dan seneng banget nek kowe mlebu neraka.
Sidik sesat kowe, bid'ah kowe, musyrik kowe, kafir kowe, ngono to. Seneng banget nek ana wong kafir, seneng banget. Ana ustaz sing kaya ngono kuwi. Nek aku nek wong sesat misalnya wong motor keliru dalan ndur buntu, kowe nesu apa kok dudu dalane? Kowe mesake apa nesu? Nang wong sing kesasar kuwi kowe nesu apa mesake? Kudune kok mesake njur kok dudu dalane, ora dinesoni, ora didu pekok kowe ora kok rene kowe. Iki tersesat kowe nek rene iku kudune kowe mau rono kan ngono. Jadi kita itu kan seringkali salah sikap seperti itu. Jadi mudah-mudahan pertemuan-pertemuan seperti ini kita membuat kita lebih lembut dan lebih bersikap tepat kepada apapun saja dan siapapun saja. Ngono ya. Oke, silakan anakku turun ke tempat semula. Wis bismillah wis manut karo sing ngekeki ya. Shallu ala Muhammad. Sebelumnya saya tanya sama Anda. Saya memilih 3 kata, mengesahkan, terus yang kedua memanfaatkan, yang ketiga mengakali. Itu untuk supaya saya ngecek kewaspadaan Anda terhadap penggunaan kata. Saya kira ono teh, memaniskan teh terus berarti diapakan? Dikasih gula. Dikasih gula. Mengasinkan sayur, dikasih garam. itu fakta pertama. Fakta kedua adalah teh yang dimaniskan berarti dia sendiri tidak manis toh. Maka kita kasih gula supaya manis. Sekarang nek mengesahkan Tuhan, itu apa Tuhan tidak esa sehingga kamu esakan? Lah iya, jadi bangsa kita ini kurang hati-hati menggunakan kata, termasuk para proklamator dan para penyusun undang-undang. Kadang-kadang lucu-lucu, termasuk mengesahkan. Gusti Allah wis esa kok esakan. Jadi bukan mengesahkan, ada kalimat yang mungkin lebih cocok, bukan mengesahkan. Kalau mengesahkan kan dia belum esa terus kamu esahkan. Jadi yang tepat mungkin meyakini keesaan Allah misalnya gitu loh ya, misalnya. Ngerti maksud saya Mas ya? Nanti kita dengarkan yang memanfaatkan sama yang mengakali. Sebelum gini aku takon, kowe tahu ora krungu orang mengeluh bahwa dia dimanfaatkan oleh orang lain? Ya, jadi di situ negatif atau positif. Misalnya saya dimanfaatkan oleh orang, ketemu gubernur bilang saya temennya Cak Nun, maka dia kemudian mendapatkan keuntungan dari gubernur gara-gara menyebut nama saya misalnya. Itu negatif atau positif? Lah, yang saya maksud tadi dengan pertanyaan itu tadi adalah bahwa kata itu bisa dikonotasikan. Jadi kalau dalam Islam ada qot'i, ada dzonni atau nisbi. Jadi qot'inya memanfaatkan seperti yang Anda sebut, dimanfaatkan artinya membuat sesuatu menjadi bermanfaat. Itu qot'inya. Kalau dzonninya adalah mengeksploitasi sesuatu atau orang lain untuk mencari manfaat sendiri. Jadi ada dzonninya atau nisbinya gitu. Kira-kira jadi yang saya amati itu kewaspadaan Anda terhadap kue nek kelingan rokok, masa orang kelingan pabrik rokok, masa orang kelingan petani tembakau, masa orang kelingan mau tutul rokok. Jadi ketika mendengar satu kata kalau bisa engkau ingat seluruh lingkungannya gitu loh. Oke. Sebenarnya sangat panjang saya mau merespon, tapi sekarang yang terpenting saja gitu ya. Jadi ini semua memerlukan kesadaran yang namanya perspektif atau mandur dalam bahasa Arab. Mandur itu ngene, kowe dadi wong desa Belik, kuwi urusane beda karo dadi wong kecamatan Belik ya ra. Jadi ada skala desa, skala kecamatan, kabupaten, provinsi dan negara. Jalan saja, ada jalan desa, ada jalan nasional, ada jalan kabupaten, betul enggak? Jadi itu nanti menentukan regulasi pembangunan pemerintah. Jadi jangan menagih jalan nasional kepada bupati misalnya. Jadi kita harus punya skala, kita harus punya mandur, batasan penglihatan atau perspektif. Itu. Jadi misalnya nek penghidupan itu kan urusannya ben ora keliren gitu. Ben keluargamu iso mangan, iso sekolah minggu itu penghidupan, jadi sangat pendek. Urusan keduniaan, sebab ning swarga engko perlu penggawean ora? Ning swarga butuh golek penggawean ora nggo map nang dinding ngono kae. Ndak toh? Bahkan pengajian aja ndak perlu, mungkin sholat juga udah nggak perlu kok. Karena kita sudah lulus 100% kalau di surga.
Jadi kalau kehidupan itu urusannya begitu luasnya, sampai ke Allah, sampai ke surga, sampai ke akhlak, sampai ke akidah dan seterusnya. Jadi sinau urip ki beda karo sinau biologi apa sinau matematika. Urip ki luwih ombo, nek penghidupan mung piye carane kowe dadi wong pinter nyambut gawe mung ngono tok. Tapi tentu nyambut gawe mung dunya tok, ning akhirat ora nyambut gawe. Kan tidak bisa kita diterima dengan akal kita bahwa kita nanti di surga keliling golek penggawean lak ramuan dodol bakso, barang mungkin ra mungkin mergo kowe mungkin pengen bakso ana bakso ngono lho. Pengen bakso langsung tercapai ada bakso karena tajri min tahtial anharu khalidina fiha dan seterusnya. Karena Anda mengatur aliran sungai hidup Anda sendiri di surga nanti. Nah, itu jadi semua jawaban tadi rata-rata tidak memperhatikan perspektif atau mandur tadi. Jadi misalnya kehidupan tidak ditangkap secara sebagaimana keluasannya, dalam kehidupan tidak dimengerti batasannya. Termasuk kata ngakali kok bisa dicoro Jawa toh. Wah aku diakali karo kae. Artinya kan dicurangi. Jadi ada perspektif sempit di mana kata akal itu dibelokkan bahkan dibalik. Akal itu kan seharusnya mencerdasi. Jadi misalnya aku oleh ngerti kacang iso tak cerdasi dengan tak godok apa tak goreng kan gitu. Itu namanya mengakali kacang. Tapi dalam bahasa Indonesia mengakali itu artinya kan mencurangi. Apa nakali gitu ya. Mengakali artinya kan apa jenis? Ya kamu berbuat buruk pada orang lain dengan mengakali dia. Padahal kata mengakali itu kan sangat penting. Hidup adalah mengakali alam semesta dan dirimu sendiri. Fil afaqi wa fi anfusikum. Kamu akali dirimu, artinya kamu perlakukan dirimu dengan akal supaya engkau bisa menemukan yang terbaik. Itu salah satu alatnya adalah akal, dan itulah bedanya dengan binatang dan makhluk-makhluk yang lain. Jadi kata mengakali sudah mengalami perubahan dan pembelokan yang luar biasa. Itu yang saya cari dengan pertanyaan itu. Ada kisah orang yang namanya Ibnu Kilabi. Ibnu Kilabi, jadi ada seorang sufi jalan kaki melintasi gurun, kemudian di tengah jalan dia menjumpai ada gubuk. Di dalam gubuk itu ada orang tua yang setelah dia masuk ternyata orang tua itu buta dan tangannya buntung karo. Tapi orang tua itu ketika didatangi oleh si pengembara ini sedang memuji Allah dan matur nuwun. Dia mengucapkan, saya bersyukur kepada Allah yang telah memberiku kelebihan-kelebihan yang orang lain tidak diberi oleh Allah. Nah si sufi iki lak bingung ngurungake wong ana wong buta karo buntung kok malah matur nuwun nang Gusti Allah. Itu ya. Terus di sini Anda bisa mencari ya di sini pemanaannya ya. Contoh lain misalnya ada Nabi Musa disuruh Allah mencari ada orang yang ditunjukkan Allah oleh malaikat di suatu tempat. Terus nanti Allah menyuruh orang itu yang ditemui Nabi Musa itu mendoakan Nabi Musa. Tapi begitu Nabi Musa ketemu orang itu, dia tidak minta doa tapi malah mendoakan Nabi Musa. Mendoakan orang itu. Orang itu kemudian marah kepada Nabi Musa, aku aja didongake. Aku ngene rapor. Nah orang itu ternyata wuto dan matanya mendulur, ngerti mendulur. Mendulur ki mripate metu kae. Jadi sangat menderita hidupnya. Tapi dia tidak mau didoakan oleh Nabi Musa. Dia malah marah ketika Nabi Musa meminta kepada Allah agar menyembuhkan mata bapak ini. Terus Nabi Musa kan bingung, lupi toh kita dongake ape kok ora gelem. Dia mengatakan, saya sangat dekat dengan Allah karena saya punya keadaan seperti ini. Kalau nanti saya sembuh, saya takut menjadi jauh kepada Allah. Dan ini kan kita rasakan bersama. Gue nek pas susah kan mesti sergap sembahyang. Nah wis rada duit sithik mulai lali-lali sithik kan gitu. Nah itu kecenderungan manusiawi. Nah Nabi Musa dimarahi oleh orang tua ini karena dia mendoakan kesembuhan. Nah orang ini tidak mau sembuh karena saya khawatir kalau saya sembuh saya tidak sedekat ini hati saya kepada Allah. Jadi saya ingin bilang sama Mas Arif, Rabbana ma khalaqta hadza Aris ya. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Jadi Allah Maha tahu apa fadilahnya Mas Arif ya. Jadi Allah yang tahu. Jadi pokoknya sekarang banyak-banyak nek iso poso ya, nek iso poso, nek iso ojo nganti pernah batal. Nek wis batal
wudu meneh, batal wudu meneh, sehingga sampean akan bisa mendengarkan sesuatu yang orang lain tidak bisa mendengarkan, sampean bisa melihat sesuatu yang orang lain tidak bisa melihat, karena Anda membersihkan diri Anda. Jadi poso ki apik banget lah. Orang barat baru tahu manfaat puasa itu baru tahun 2010-an, jadi urung 10 tahun. Dari dulu berabad-abad mereka tuh nganggep poso ki pekok. Wong kok poso, wong kudu mangan kok malah poso. Sekarang mereka tahu bahwa puasa itu adalah yang paling sehat bagi manusia. Sing paling ora sehat nek mangan kokean. Nek mangan wareg kuwi rada ora sehat, mangan sedengan kuwi lumayan sehat. Nek kowe kurang mangan dan banyak puasa kuwi sehat banget. Nah nek kowe ora kuat poso secara fisik, poso perilaku. Misalnya ngene. Kowe seneng soto, ning kowe niat aku arep mangan soto mergo aku seneng soto. Aku kuatir nek aku nuruti senengku, aku ora duwe makrifat, ora duwe kejernihan untuk melihat kehidupan. Maka kamu mempuasai, misalnya kowe ora seneng telo ning malah mangan telo. Itu juga sebuah jenis puasa. Itu loh. Jadi nek kowe membiasakan seperti itu, kamu tidak akan kagum, tidak akan heran, dan tidak akan kaget oleh apapun yang kamu alami. Karena orang wong seneng poso kira ono. Kalau kamu mau berpuasa, dia luar biasa manfaatnya. Aku takon, nikah nih Pak Yai, nikah itu kan tidak diwajibkan oleh Allah, hanya sunnah Rasul. Apa sebabnya? Padahal nek wong ora nikah kan leren kehidupan, ora ono anak putu ya tau, ora ono populasi. Tapi kenapa kok nikah tidak diwajibkan, hanya disebut berposisi sunnah Rasul, ngono. Sunnah toh ora wajib toh. Apa sebabnya? Mergo ora diwajibke kowe mesti kawin. Ya ra. Dadak diwajibke barang mau mesti kowe pengen kok mesti ya. Nah, sementara nek sembahyang kuwi diwajibke sebab nek ora diwajibke ya ora salat kowe. Karena Anda sangat butuh waktu panjang dan intensitas pikiran dan hati untuk menemukan nikmatnya sholat. Jadi gue saiki ngelakoni apa wae kudu kok doleki nikmate. Ojo mung berbuat baik, tapi temukanlah, carilah, galilah nikmatnya perbuatan baik, ngono ya. Jadi misalnya gue nolong wong, kuwi susah apa nikmat? Temukan kenikmatannya menolong orang. Itu yang saya lakukan sejak kecil. Saya dari kecil itu wong poso lah. Aku soem ke Mas tadi itu soem. Jadi saya melakukan hal-hal yang tidak saya sukai tapi baik, atau tidak melakukan hal-hal yang saya sukai. Jadi nek aku seneng apa aku ora nglakoni, nek aku ora seneng malah tak lakoni, angger kuwi apik. Maka Anda akan jadi pejuang. Nek Anda hanya konsumtif dan hanya meladeni kesenangan Anda tidak akan jadi pendekar. Soale ra ono kok wong kowe aku takon nek Ramadan teko kae kowe suweneng apa mangkel? Lho, Mbak. Rada miso sithik kowe ya. Pemene anak buah Sujo Tejo iki jonjak jancuk terus. Meskipun ustadz bilang selamat datang bulan puasa, janjane hati ini ya ora ya. Tetapi tahu nggak fadilah yang disiapkan oleh Allah? Kalau kamu melakukan sesuatu yang kamu sukai, opo aneh? Nek kue seneng nanas madu, jur kue mangan nanas madu hebat orang kue? Orang hebat, wong kue panjang seneng kok. Nek kue ora seneng nanas madu kok mangan nanas madu, berarti kue wong sing tirakate kuat. Ora, jadi kue seneng orang ngombe jamu pahitan. Nah, nek kue seneng ngombe jamu pahitan berarti kue duwe fadilah. Aslinya kan rata-rata orang tidak suka pahit, sukanya kan manis, gitu. Tapi kalau kamu mau minum pahit, kamu jadi pendekar, kamu jadi orang sakti. Makanya kalau dikasih kewajiban oleh Allah, lakonono ben kue tadi pendekar, gitu ya. Rabi ora dikongkon ning mesti kok lakoni. Karena di dalam rabi juga tantangannya sangat banyak, sehingga aboto kaya ngopo tetep rabi kue timbangan nyoban nyabun wae. Sing guyu kuwi berarti sing nglakoni, sing orang guyu nemen le nglakoni. Mohon maaf Pak Yai. Jadi saya sama anak-anak saya ini guyon terus. Tapi ngerti ya maksudnya ya. Jadi Mas Aris sekali lagi
Pokoknya nomor satu sederhana, orang hidup itu cuma satu rumusnya. Dekatkanlah terus menerus dan jangan menjauh sedikit pun dari Allah SWT dengan segala cara. Apa saja. Jadi rasa syukur itu nanti akan membukakan makrifat pada hidupmu untuk mengetahui fadilah yang Allah berikan kepadamu. Jadi urung karuan wong ayu luweh nyenengke dimane wong ora ayu, ya ra. Urung mesti. Dadi kabeh iki ana walikul lisain maziyah. Setiap apa saja yang Allah kasih itu ada kelebihannya masing-masing. Jadi orang iso sombong, orang iso umuk, orang iso bangga. Mergo kabeh iki ana manfaate. Legi kowe kokean mangan gula saiki lara apa? Lara gula, lara diabetes. Ya. Dadi kowe ya rasa bangga-banggake legi. Wong legi iki ya marake penyakit, malah pahit kowe malah luwih oke maraske penyakit ngono to dimane legi. Nah, saiki nek kowe arep kena virus, nek kowe ngombe kan ya virusnya ya ora kerasan ya ra. Dadi nek kowe sekti kaya mbah-mbahmu biyen insyaallah sehat walafiat ngono ya. Amin ya Allah. Aku ya dongake ya. Aku iki ya wis mbah-mbah rek, aku iki wis meh 70 tahun. Jadi saya juga seharusnya sudah ruyuk-ruyuk ya. Teman-teman Kiai Kanjeng aja udah 50 ke atas. Pak Nevi, Mbah Gil tadi sudah 62 ya, Nev. 62, Pak Joko Kamto 60, terus Mas Jijit, Mas Bobit yang keyboard itu sudah punya putu. Mas Jijit anaknya piro? Jit 5 ya Jit ya. Mulane gue dituduh tua wae. Nenek sudah tua gue malu. Ada yang dia anak 5 gitu, dan Kiai Kanjeng ini wis tuwek-tuwek kabeh, tapi mereka sangat muda semangatnya dan sangat muda keterampilannya gitu ya. Jadi tak jaluk gue ya. Nek iso tuwae paling raine tok, tapi kenemu aja tuwa. Atimu aja tuwa ya to. Kabeh kudu kabeh tetep umur 30 tahun kene tok sing 70. Dadi kene entuk dadi buta sapa misale itu Burisrawa misale ning mengisore tetep kudu Janaka ngono ya. Nek jarene Pak Is ya, ngisore Janaka ngono ya. Sebentar ya. Gimana? Bagaimana cara mendidik yang Anda maksud? Bagaimana itu siapa yang melakukan? Subjeknya itu siapa? Orang tua. Jadi sekarang saya tanya, pernahkah ada pendidikan bagaimana menjadi bapak, bagaimana menjadi ibu di sekolahan? Di pesantren? Larano toh. Jadi negara kita itu memang tidak dewasa sampai hari ini, bahkan seluruh dunia. Pendidikan jadi insinyur ada, jadi pedagang ada, tapi pendidikan menjadi ibu tidak ada. Gitu. Di Jogja itu lebih parah karena ada kelitih kuwi ming cah SMP kae nggawa celurit apa pedang, ana wong liwat di babat di celurit. Kuwi sing salah sapa kira-kira? Mesti wong tuane ya ra. Nah sekarang ini orang tua ini menurut saya darurat orang tua sekarang ini. Jadi orang tua itu betul-betul harus sinau dhewe untuk bisa didik anak. Kalau anak sampai tidak ngerti, kadang-kadang cah 15 tahun kuwi sing mateni cah 15 tahun orang ngerti nek dhek mateni ya. Dia cuma melakukan sesuatu, dia tidak mikir loh akibatnya kematian. Gitu loh. Jadi itu kan soal cara pandang yang tidak dididikkan orang tuanya sejak kecil. Mulane dimaknya itu selalu kita memperluas hati kita. Ojo nganti kowe iki pikiranmu cetek, ojo cekak, ojo cute. Nah iso kudu ombo, kudu jeru, kudu dawa kan gitu. Jadi mulane aku ngomong nek kowe ndelok wit pelem iki ndelok kowe tuku pelem, kowe kudu kelingan wite, kelingan oyote, godhonge, kebone. Terus nek wit-witan berarti cukule ning lemah ngono to. Nah nek kowe kelingan lemah, kowe kelingan bumi ora. Sebab lemah itu kan yang sing cilik disebut lemah, nek sing buletan gede jenenge bumi. Nek bumi berarti ono planet, ono tata surya, ono galaksi, ono Gusti Allah, ono malaikat. Jadi setiap kali melihat sesuatu itu kowe kudu mencolot ndelok segala sesuatu yang lain. Itu ya jadi mulane ndelok bojo apa saja itu selalu harus ada kelengkapan berpikir. Nah yang paling lemah pada masyarakat kita adalah ketidaklengkapan berpikir, termasuk pemerintah. Mulane do ngomong sing ora-ora, Menteri Pertahanan, Menteri Koordinator Perdagangan mengatakan bahwa haram hukumnya mengikuti sistem pemerintahan Nabi Muhammad. Kuwi kan bodone double. Siji
kok yo wani, kok yo tega nglarani atine Kanjeng Nabi bahwa ada perbuatan yang Rasulullah lakukan yang sifatnya haram. Kuwi kan orang menglarani kuwi kan lebih kuwi kok kendel-kendeli ngomong ngono kuwi. Nomor loro, gek kapan Kanjeng Nabi kuwasa iki kapan? Kanjeng Nabi ora tau kuwasa, ora tau dadi gubernur, ora tau dadi khalifah, ora tau dadi presiden, ora tau dadi raja. Terus jadi makanya di Ma'iyah kita belajar Qul a'udzu birabbin nas. Pertama Rabbun, Rabbin nas. Kedua Malikin nas, Raja manusia. Yang ketiga Ilahin nas, Maha kuat sehingga disembah itu ilahun. Nah yang nomor satu dalam ayat Allah yang nomor satu adalah Rabbin nas, bukan Malikin nas. Jadi Anda meskipun presiden, meskipun camat, meskipun lurah, meskipun gubernur atau bupati, jangan menomorsatukan kekuasaan. Nomorsatukanlah rububiyah atau Rabbun tadi itu, yaitu sifat untuk mengayomi, sifat mengasihi. Apa meneh kowe kiai. Makanya di sini saya tidak punya kekuasaan atas Anda, tapi Anda taat tidak sama saya. Jadi orang itu merasa supaya ditaati terus berkuasa. Orang nek kowe dadi wong apik, kowe ngayomi wong, kowe ngelus-elus atine wong, kowe ditaati meskipun kamu tidak punya rencana untuk ditaati. Jadi saya itu tidak berkuasa sama sekali secara politik, secara kekuasaan. Tapi kira-kira aku berkuasa ndak di Indonesia ini? Nek aku gelem, aku njaluk nyuwun sewu yo, nyuwun sewu jok nesu yo. Aku iki cocoke sowan nang Jokowi apa Jokowi tak timbali. Pesene kan wal yatalattaf, wacan Quran sing lawas-lawas kae. Wal yatalattaf itu dicetak di tengah Quran dengan huruf tebal atau huruf merah atau warna merah. Itu artinya berlaku lembutlah kemanapun saja. Kalau kamu berlaku lembut, lembut itu tidak hanya tutur kata, lembut itu ilmumu ya lembut. Jadi kue nek lembut ki iso dileboni apa wae. Nek kue cetek, keras, maka apa sithik mendal, apa sithik mendal. Makanya saya kue jogetnya aku ora masalah meskipun banser maju kuatir ora mungkin tawuran Mas di sini. Di sini tidak ada tawuran di Ma'iyah, tidak ada orang royokan, tidak ada tawuran. Yang bagus. Kenapa? Karena mereka datang itu karena kelembutan. Maka selama di sini mereka tidak tega untuk merusak kelembutan hatinya sendiri. Biar. Makanya Rabbana atina qatrata lutfi Muhammadin fi qalbi fi ruhi fi jasadi fi hayati. Itu wiridan anak-anak Ma'iyah. Nah, kue mungkin orang wiridan tenan ra suwe-suwe ning omah isone wiridan ning angger kue kelingan kue, mudah-mudahan Allah wis seneng dan akan melembutkan hatimu semua. Karena nek kue nggo pecok, kue mecok cagak kue kira-kira dekok ora? Iso dekok, iso pedot barang lo. Kue salon kue kok pecok iso ora kue? Iso pecah ora? Nek banyu iso kok pecok ora? Nek hawa iki ambok kue nyujes-nyujes ngene hawane guyang-guyu wae. Pekok le ngopo nyusus aku. Jadi orang yang lembut tidak mudah dilukai, yang mudah dilukai adalah orang yang keras, betul enggak? Nah, jadi ngono ya le ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane aku karo kowe kan nampung kabeh. Sop wae. Ada gejala kayak apapun saya tidak pernah ngenek-ngenek kayak kowe, gitu kan? Apa sebabnya di Ma'iyah boleh misuh? Karena misuh itu kan tergantung motivasinya, tergantung suasananya dan nuansanya. Nek misui pasti tidak boleh. Misalnya nang bapakmu nang tonggomu kowe diancuk kowe Pak ngono ra entuk. Nek misuh itu belum tentu jelek. Karena misuh itu tidak ditujukan kepada siapa-siapa, dia hanya ekspresi pribadi. Dan di sini misuh itu kan dalam rangka kegembiraan bersama, ya Ra. Dan itu saya sudah tanya di mana-mana pun tidak ada faktor negatifnya. Juga ngomong ora apa-apa. Bahkan ada bentrok antar perguruan silat di Madiun itu tak damaikan di panggung. Tak kon tanding, aku melu, coba piye. Tapi jadi nek kowe kepengin ngelerani wong teplek, melu teplek pisan pindho tapi dengan teknik dan metode sehingga tidak kapok. Jadi aku biyen melu judi sampai wonge kapok karo aku. Dari akhirnya baru serawani judi meneh. Ning nek arep nang sing apa mau jenenge ning legal mau. Peleman. Ning nek peleman metodene ra ngono. Ora sak kowe nang peleman yo ditakoni ngopo kowe dakwah ya. Dakwah ndasmu. Ora, ngono ya. Jadi semua ada empan papannya kalau Jawa semua fi yaduru ila illati ala illatihi ya.
kembali ke konteksnya, kembali ke nuansanya. Semua harus punya ketepatan. Nek wong Jawa ojo meng bener ning yo kudu pener ngono ya. Kudu pener. Pener itu bener sing pas. Gitu loh. Ana wong pesek, cah wedok pesok njur kok sapa sek nang dhisik ente ora. Bener ra nek pesek, bener ra. Bener bahwa dia pesek ning kowe nyopo kuwi ora bener, ya ra. Jadi tidak setiap kebenaran boleh engkau ungkapkan. Maka setiap kebenaran harus dicek kebaikannya, dan setiap kebaikan harus dicek kearifan atau kebijaksanaannya. Makanya Allah berfirman, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, tidak bil haqqi atau bil khairi, tapi bil hikmati. Karena kalau bijaksana itu sudah memverifikasi dan sudah ngecek bener api wis diolah sampai menjadi bijaksana, kan gitu ya. Jadi kita harus tahu struktur itu semua, karena Allah itu memberi terminologi yang luar biasa. Kalau Allah mengatakan al-haqqu mir rabbika, itu pernyataan bahwa semua nilai kebenaran itu hanya Allah yang merupakan sumbernya, hanya Allah, semua dari Allah. Yang ada pada kita itu memang bayangannya, belum tentu benar. Makanya kita itu tidak qot'i tapi nisbi atau dzanni, kan gitu. Jadi kita tidak boleh bertengkar. Nek ono nganti ono wong tawur kuwi mesti bener dhewe-dhewe to. Sekarang berdebat di medsos saja tidak mencari kebenaran, tapi mempertahankan pembenarannya masing-masing. Bukan kebenarannya masing-masing, tapi pembenaran atas yang dia pikir kebenarannya itu. Jadi teman sekalian, mudah-mudahan Anda semua yang ikut sinau bareng akan menjadi infrastruktur dari peradaban masa depan Indonesia yang penuh cahaya. Ya, amin ya rabbal alamin. Wes, berikutnya Mas. Ya, itu saking murahnya Allah kepada kita, maka dikasih konsep husnul khotimah. Jane menungso ki nek iso ya rasa husnul khotimah. Mergo ket awal wis apik, nek husnul khotimah ku awale elek, endinge apik ngono to. Nek iso ki ket awal ya wis apik. Tapi karena Allah Maha Pemurah, Allah melihat bahwa kemungkinan manusia itu macam-macam, sehingga orang apa sing penting kowe endinge husnul khotimah ngono ya. Jadi itu menurut saya melihat itu sebagai kemurahan Allah. Mulane pokoknya menungso iki aja GR, aja bener dhewe. Bener dhewe, bener wong akeh, bener kang sejati nek cara Jawa. Misalnya kowe nek wis merasa kowe iki ustaz sing alim wis mlebu swarga, agene Gusti Allah, bahkan mungkin ponakane Gusti Allah, terus umi malaikat Jibril misalnya, ya. Gue wis ora perlu sholat, karena orang yang sholat adalah orang yang belum berada di jalan yang lurus secara mutlak, betul enggak? Karena di sholat kita selalu memohon kepada Allah, ihdinas sirotol mustaqim, berarti sapa sing kula nyuwun ngombe, sapa sing njaluk ngombe mesti wong ngelak, ya ra? Ya Allah, berilah, tuntunlah aku ke jalan yang lurus, berarti kene isih di jalan yang belum tentu lurus, betul enggak? Makanya kalau orang sudah lurus, mbok wis gak wis. Kalau ada ustaz dan ulama sing wis mesti bener mlebu swarga, ngopo suwe-suwe ning donya mbok wis gak wis nang swarga kono. Makane ganggu bocah-bocah sing isih oke dosane ning donya ngono ya. Aku mbok wis nek jenengan cen mlebu swarga, mumpun sampean nyuwun nang Gusti Allah cepet-cepet diuncalke hijrah ten swarga ngoten lho. Aja ngrepoti wong ngafir-ngafirno terus gitu ya. Aku nek dikafirno ya aku seneng mergo wonge tak goblok-gobloke. Karena kafir kira ora iso ngadeg dhewe le. Kata kafir itu tidak bisa berdiri sendiri. Kafir itu apa? Ingkar ya. Aku kafir, wis iso njelaske lho. Nek aku karo kafir nang setan bener ora? Aku kafir nang setan berarti aku muslim nang Allah. Nek aku muslim, ana muslimun ilal iblis, ento ora? Berarti kan kafir kepada Allah. Jadi kata kafir itu tidak bisa berdiri sendiri. Harus ada kata sambung dan konteks berikutnya. Nisbahnya harus jelas. Makanya kata kafir, kata muslim itu juga relatif. Betul. Tergantung kepada nisbah yang Anda maksudkan. Loh, aku ketbian wis kafir aku. Ning nang kowe, nang raimu kuwi aku kafir. Nang Gusti Allah insyaallah aku rawani kafir aku. Gitu loh. Jadi bid'ah ya aku bid'ah duwe pemahaman di bid'ah itu adalah segala sesuatu sing menggunakan akal pikiran untuk kreatif. Jadi bid'ah itu bikin sesuatu yang kemarin belum ada, sehingga yang tidak boleh bid'ah adalah ibadah mahdhuf. Kesimpulannya nek aku ngono kuwi. Nek sembahyang ngerasa kok
karang-karang nek sembayang ngono kuwi. Rasa mentang-mentang kowe ahli silat terus sembayange ngene iki. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah terus Allahu Akbar rasa ngono kuwi. Itu namanya bid'ah. Nek di luar ibadah makruh, bid'ah itu apik asal tidak melanggar syariat dan menjadikan manfaat bagi kehidupan. Jadi misalnya contoh bid'ah ya apa? Kacang edele tadi tempe itu bid'ah. Tempe tadi mendoan, tadi tempe penyet. Itu namanya kreativitas. Itu namanya bid'ah, bikin sesuatu yang baru yang kemarin belum ada. Pekerjaan namanya tajdid atau memperbarui atau ijtihad, menguak sesuatu yang sebelumnya belum dikuakkan. Ya, jadi kue rasa ngersulo nek di kafir wong, di musyrik wong. Karena musyrik itu letaknya tidak pada benda. Misalnya saya ingin nggawa keris jarine musyrik ngono to. Loh, musyrik itu letaknya tidak di keris, tidak di menyan, tidak di letaknya itu di dalam konsepmu. Nek kue menuhankan itu baru kue musyrik kan begitu kan? Loh nek nyekel keris ya ora apa-apa. Wong saiki kowe ngeloni wedhus ya ora apa-apa kok. Anggere kowe iki tawaf dhewe gawe Ka'bah cilik ning kebonmu ya ora apa-apa. Ning sing garai salah adalah kowe berpikir bahwa itu tawaf bener ora kowe mengincipi. Nek ana wong nesu mboten kula mengincipi pripun rasane ngubengi Ka'bah niku. Sebab ajeng mriku dhewe mboten gadah arta terus sakniki mboten asal lumrah amargi wonten virus corona kan gitu. Jadi al-a'malu binniyah, jadi kembali kepada niatmu ya. Jadi itu kemurahan Allah menurut saya. Jadi nah iso kowe rasa husnul khotimah ya karena sejak awal sudah husnul ya. Ngono ya Dek ya. Berikutnya Mas ya. Penjelasan mengenai maeke oke banget gumantung gue ngadeg ning ndi ndelok sing ngendi kan gitu. Tapi tak ambilin satu aja. Pokoke gue urip iki bebarengan. Bebarengan itu inna ma'ya rabbi. Sesungguhnya Allah bersamaku. Jadi gue iki urip iki bebarengan, berkeluarga. Bebarengan berarti berkeluarga. Saiki sebutan satu benda yang tidak berkeluarga. Sing ijen plek. Sing jomblo ana ora? Angin ini jomblo apa duwe keluarga? Dia butuh ruang. Jadi angin sama ruang berjodoh, betul enggak? Wit-witan ijen ora? Apa berkeluarga? Ono godonge, ono wite, ono oyote, ono kembange gitu ya, terus menghasilkan woh. Jadi tidak ada yang tidak berkeluarga. Sepeda rujine, rudone, bane, sadele, stange kabeh berkeluarga. Jadi harus ada satu sistem di mana kita saling memperkuat sebagai satu keluarga. Jadi di filmnya Mbak Vian di tanggal 16 April nanti ada kalimat saling memaafkan, saling menguatkan. Jadi kowe maknya itu kowe kudu memperkuat koncomu, jangan memperlemah koncomu, memperluat keluarga. Kabeh harus saling berkuat. Saiki ruji karo ban karo rudo kan saling memperkuat. Saiki ono bane ra ono rujine kan. Ya, jadi selalu memperkuat. Ya sudu mbak tuh itu namanya keluarga. Jadi ma'iyah itu adalah memperkeluargakan semua orang. Dan keluarga tidak terbatas barang dan manusia. Saiki iso ora bumi iki jen. Kan bumi kudu ana srengenge ngene, ya. Terus ono bulane, dia juga berkeluarga. Saiki pemerintah iso ora pemerintah orang duwe rakyat iso ora. Jadi pemerintah iso ana pemerintah mergo ana rakyate. Kowe iso ora ngimami nek ora ana makmume. Jadi makmum itu butuh imam dan imam itu memerlukan makmum. Jadi tidak bisa tidak bareng. Jadi urip iki bebarengan. Nah, tolong ma'iyah jangan dianggap Islam baru karena ma'iyah itu hanya salah satu jenis pemahaman terhadap Islam. Sama dengan NU juga gitu. Cara memahami Islam, cara NU begini, Ahlussunnah begini, Syiah begitu, Muhammadiyah begitu, MTA begitu, beda-beda dan tidak saling merasa benar sendiri. Kan gitu. Jadi ma'iyah juga tidak ndesek sopo-sopo, orang njupuk anggotane sopo-sopo. Monggo. Sing NU, bahkan sing Islam, sing Kristen. Aku ra iso ngrubah atimu, aku ra iso ngrubah akidahmu karena Allah sudah mengatakan innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kowe cinta kaya ngopo ora iso ngrubah atine. Sing iso memberi hidayah ki mung aku. Sak karep-karepku sapa sing tak kei sapa sing ora. Nah, Allah entuk ora ngomong ngono kuwi. Allah berhak no. Aja meneh kok
aja meneh ngrubatine wong. Saiki dikiamate iki dunya dikiamatke Gusti Allah sesuk entuk ora? Sak karep-karepe. Sak karepe Gusti Allah to? Dikiamatkan besok monggo. Carane kiamat piye? Apa meng bumi ana banjir karo gunung meledos karo gempa, apa bumine ditabrake karo bulan karo planet liya? Ya sak karepe Gusti Allah, rasa uwel. Nek kowe ora setuju ya dadi Gusti Allah dhewe kono. Kan gitu. Jadi barang siapa, kata Allah, barang siapa tidak setuju dengan ketentuanku, aku persilakan pindah ke tempat yang bukan tempatku. Nanti gue pindahin, kok nggak pewek Gusti Allah. Nomor dua, nek gue tetap ora setuju, ya gue dadi Allah nganteni aku. Modern gue kan gitu. Nah, jadi Mas Ma'iyah itu tidak akan jadi benda padat gampangannya. Ora arep golek nggon karena Ma'iyah itu panggonan. Jadi ada manusia ruang, ada manusia perabot. Kue nek iso dadi ruang, sehingga kue akan arif di masyarakat dan banyak menolong orang. Nek kue dadi ruang, saiki lak wong royokan nggon to, royokan jabatan menteri, royokan kursi, royokan segala macam, karena dia jenis manusia perabot. Kalau di Ma'iyah, aku hanya ngarang kue dadi menteri apik-apik wae asal dimaiyahkan sistemnya dan seterusnya. Tapi kue lak ngerti aku ra pengen dadi apa-apa to. Aja meneh kok dadi menteri apa dadi presiden. Aku dadi kiaimu we ora kok. Kowe ora dadi anak buahku ya ora masalah. Wong kowe dudu wekku, kowe wek Gusti Allah kok repot. Jadi saya juga tidak punya pamrih-pamrih atau keinginan-keinginan sing kaya ngono-ngono kuwi. Sing penting kowe karo aku berkeluarga dengan baik karena Allah sendiri berkeluarga ndak. Allah sendiri ngene saiki kowe nang bojomu. Bojomu duwe hak kok uripi ora. Nah nek kowe wis nguripi lagi kowe njaluk-njaluk nang bojomu ben bengi ra apa-apa. Nek perlu sadurunge manggil sadurunge asa njaluk terus ora apa noping 5 ora apa-apa. Ning lak kudu nguripi sik. Nah Allah itu kan kepala keluarga yang baik. Allah tidak akan minta kita sholat sebelum Allah memberi rezeki yang melimpah kepada kita. Jadi kan rezekinya Allah kan tidak terbatas. Maka kemudian Allah punya hak. Nah suami juga gitu. Jangan minta-minta atau nagih-nagih sebelum kamu sendiri memenuhi kewajibanmu. Nah kita ini dididik oleh orang Barat, ada yang namanya hak asasi manusia, tapi tidak ada wajib asasi manusia. Karena hak itu hanya diperoleh oleh orang yang sudah menjalankan kewajibannya, betul enggak Mas? Nek kowe wis nglakoni wajibmu, kowe lagi duwe hak lah ngomong. Nek kowe wis sholat 5 waktu, kowe duwe hak pahala, duwe hak berkah, duwe hak kenikmatan dari Allah kan gitu. Jadi Ma'iyah mengono kuwi Mas, ora ono serem-sereme. Tapi Ma'iyah tidak terbatas dan tidak membatasi dirinya. Jadi sekarang ini teman-teman sedang ada seminar di Jerman mengenai Ma'iyah. Terus nanti bulan Oktober ada seminar tentang Ma'iyah di Belanda. Terus nanti bulan Juni Kiai Kanjeng ke Amerika. Dan kita juga tidak nafsu untuk memperkenalkan Ma'iyah kemana ya orang nafsu. Terus karena Allah mengatakan kamu lakukan aja nanti aku yang bikin tercapai. Itu deh. Jadi kowe iki nglakoni wae sing sregep ngono wae engko Gusti Allah sing marake kelakon ngono lho. Sing marake kelakon dudu kowe ning Gusti Allah. Jadi aku pokoknya tak lakoni bendino nganti jam 12 luwih ngene iki tak lakoni dan hampir tiap malam. Rasa takon turuku jam piro, berapa lama, terus kewajibanku nang Mbak Via piye, rasa kok takokke. Ki aku duwe cara dhewe. Wong aku SMS iso meteng. Sak piturute ngono ya. Jadi pokoknya teman-teman Ansor, Banser, PMII, NU dan semuanya tolong tidak usah punya perasaan apa-apa kepada Ma'iyah kecuali bersahabat, berkeluarga dan seduluran satu sama lain. Karena saya tidak akan merebut apa-apa dari kalian. Saya tidak akan mengambil apapun dari kalian yang kalian miliki. Ini ya, masih ada lagi? Cukup ya? Oke, satu lagi Mas. Ini ya, bersyukuri poe wong tahu diri lah. Tahu diri lah. Lah kowe iki piye to? Mangan gari mangan sing bagi protein karo zat-zat yang lain iki sapa? Kowe lak gari mbadok to. Bar kuwi ana sing dadi tai, ana sing dadi gizi di darahmu, di sel-selmu gitu ya. Nek kowe dhewe sing kon ngurusi piye? Oke banget nek arep bersyukur ki rasa dawa-dawa wis kowe biyen bayi dudu. Kowe kok iso metu saka wetenge ibumu sing ngongkon sapa?
Sing ngeterke sapa, sing muruki sapa, kowe iso metu saka weteng ibumu. Nek kowe kelingan kuwi mosok kowe ora bersyukur. Mbuh Gusti Allah, mbuh utusane mbuh sapa, ana sing mbimbing aku metu saka wetenge ibuku ya ora. Terus kowe nangis to? Apa ana sing lair guyu ning kene? Nangis, bar kowe disusoni. Sapa sing meruki nyusu? Sing meruki nyusu itu kan ada pekerjaan di bibirnya loh. Ya, kuwi sing meruki sapa? Kok bayi iso nyusu gitu. Bapaknya pun nyontoni sik ngono. Wong bayine urung iso diomongi kok. Nak pokoknya lambemu dikenyut-kenyutke ya lah ora iso to. Jadi semua itu berlangsung sedemikian rupa sangat ajaib. Dan itu kita paham karena Allah memang maha ajaib. Jadi semuanya berlangsung begitu saja. Kue turuwe ora tau ngerti menit ke berapa, detik ke berapa, tahu ora? Kue tangine tangi dhewe ditangeke. Ada enggak yang membangunkan kamu? Jadi bersyukur itu janjane rasa ndelok nang ndi kuwi ndelok raimu dhewe bersyukur. Wis nising kowe mosok ora bersyukur. Enak toh? Ngeden penak banget toh. Ning yo njur kuwi alhamdulillah telotok njur alhamdulillah rasa ngono kuwi karena ada etika dalam Islam bahwa mengucapkan itu semua tidak di dalam kamar mandi apalagi di WC gitu ya. Tetapi hatimu boleh enggak bersyukur. Ya Allah, saiki bayangke nek Gusti Allah malik wis mangane liwat silit ngisinge lewat cangkem piye kowe? Lah iya, makanya sedikit pun tidak ada celah untuk tidak bersyukur. Apa saja itu, apa wae iki nek kowe duwe ilmu dan kesadaran, kabeh bersyukur wis to. Kari penak wis. Menungso kari penak, kowe dadi anake bapakmu, kowe dadi apa dirijimu iso kaya ngene iki kan ndelok dirijiwe. Ini kan arsitektur yang luar biasa. Bayangke nek kowe dhewe sing gawe kira-kira ngene ora. Ana jempole, ana ikine ya. Kowe nek kowe dhewe sing gawe ora nek menungso sing gawe ora mungkin ngene iki. Terus nek kewan butuh sikil papat, kowe butuh sikil loro, iso tegak berdiri, iso melayu, iso balapan terus segala macam. Itu berarti struktur dan persendian di sini sedemikian rupa sempurnanya sehingga manusia bisa berjalan, bisa ngatik dan seterusnya. Itu kan semuanya itu adalah bahan-bahan untuk bersyukur yang luar biasa. Nguyuh kowe penake kaya ngono, penak ra nguyuh. Wah, aku mau kudu nguyuh nang rono enak banget. Dan ya aku jos, gejala jos tenan. Top tenan, maha jos. Ini kini apa? Jos ya apa? Top. Pokoknya top lah. Pokoknya top, marko top lah. Allah itu maha top, marko top lah. Boleh enggak saya ngomong gitu? Tidak sesuai dengan Asmaul Husna, boleh enggak? Loh, kita kan punya bahasa masing-masing. Allah menciptakan su'uban wa qabaila dengan bahasanya juga berbeda-beda. Nek wong kene ngomong wong karo Jogjawe beda ngono kowe. Misale penak mungkin apa? Kepenak. Nek nggonku Jawa Timur kan uenak. Uenowak ngono ya. Masalah enaknya hari ini kepenak tenan ya. Tuh. Dan itu berbeda-beda. Semua bahasa berbeda-beda. Sehingga manusia akan diciptakan beragam-ragam dan berbeda-beda, maka ekspresinya juga berbeda-beda. Jadi kecuali ibadah mahdoh kudu ngono kuwi rasa salat terus nganggo cara ngapak. Wong ora kerasan dhewe kuwi ping 3 ping 4 wis kudu guyu dhewe. Ana kok aku duwe kanca biyen wong Sragen sastrawan sembayangnya wis umur 59 lagi sembayang dan dia ngenyang pisan. Ya Allah, mbok saya boleh sembayang pakai bahasa Jawa. Gusti Allah ya ora jawab meneng wae, terus dia praktek cara Jawa njur diterjemahkan. Gusti Kang Maha Agung ngono kae. Terus diterjemahke cara Jawa, lu sedek guyu dhewe kaya dalang ya. Akhirnya dia sinau bahasa Arab. Jadi mengkon dikon salat bahasa Arab kan nek wong barat kan loh, kenapa ndak boleh sholat pakai bahasanya masing-masing? Loh, kowe iki dikei driji 5 mung dijaluki sembayang ping 5 ora gelem. Sak karep-karepe sing ngongkon no. Wong sing duwe ya Gusti Allah, sing duwe kowe ya Gusti Allah. Ngono ae ndak kok nyang barang. Kowe nek Gusti Allah nyang nang kowe piye?
Nek Gusti Allah ngenyang nang kowe piye? Wis kowe irungmu tak gawe trepes. Mripatmu tak deleki ning bathuk ngono piye? Apa irungmu tak seleki ning ngisor silit? Motor piye? Lah ya mulane kuwi rasa ngenyang Gusti Allah wis to. Lakonono kanthi ikhlas ya. Jangan khawatir karena la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah kok dilawan, wis ta aja dilawan supaya manut wae. Ya Allah, manut wis karo Gusti Allah manut. Ilam takun alayya qutubun fala ubali. Pokoknya angger Gusti Allah ra nesu karo kowe wis apa wae wis ora krasa wis. Rasulullah itu ketika perang Badar kan, ini anak namanya udah tahu ini ya. Kan pasukannya meng 313, musuhnya sekitar 1.500. Itu pun dengan mentan perang yang luar biasa dan sing digawa Kanjeng Nabi saka Madinah nang lembah Badar kuwi mung bocah-bocah sak ketemune kae. Sing durung tentara kabeh. Nek cara perang ya mesti kalahe. Ning Rasulullah mengatakan innamatun saruna wa turhamuna wa turzakuna bidu'afaikum. Tentara di kelompok ele kowe engko menang dirahmati Allah, dikai menang Allah karo dikai rezeki Allah. Kuwi janjane ya rada ngapusi nek cara ilmu objektif. Mana mungkin tentara 313 melawan 2000 orang dengan persenjataan yang kalah lengkap bisa menang perang gitu. Tapi Rasulullah menjanjikan, nek Rasulullah lak duwe hak syafaat dari Allah. Punya hak kolusi kepada Allah. Nek Kanjeng Nabi ngomong ngono Gusti Allah ra tega, ya wis tak menangke ngono kuwi. Akhirnya dimenangke. Tapi dengan syarat bidu'afaikum. Jadi ini satu kunci hidup yang luar biasa deh ya. Asal niatmu ki mbelani wong cilik, niatmu ki mbelani wong lemah, niatmu ki santun kepada semua yang lemah, insya Allah kamu akan dimudahkan diberi kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sing kayak mau pertanyaan mengenai bersyukur kuwi ndelok, kuwi nek cara Jawa kan aja ndangak ndiluka. Artinya nek kowe ndelok kowe duwe motor sing kok delok wong duwe mobil ya kowe merasa kurang. Nek sing kok delok wong duwe sepeda kowe merasa lebih kan. Jadi itu sebenarnya itu soal psikologi aja, itu bukan soal apa namanya kekejaman dan seterusnya. Jadi kaya aku iki hidup itu menemukan fadilah-fadilah yang orang lain tidak temukan pada diri mereka gitu loh. Jadi kaya aku ngene iki saya merasa bahwa saya itu dikasih segala sesuatu yang Allah tidak memberi kepada orang lain. Bojo aku ya ora golek entuk dhewe, teko-teko dhewe tak lamar didoni ning kan malah dadi kan gitu. Dadi sembarang aku ora golek, aku karo jamaah kaya ngene iki aku ya ora njaluk ora golek. Pokoke aku nglakoni apa sing diperintahke, sing diajarke, sing dituntun tak lakoni, akhirnya Gusti Allah kayak kowe iki. Sehingga ma'iyah itu bukan karya saya. Meskipun materialnya adalah tafsir saya, tetapi bukan karya saya, itu hanya ego saya. Terus Allah memberikan rezeki yang luar biasa. Masa ono pengajian nganti jam 1 bengi, jam 2 bengi, bahkan nek mayahan rutin jam 3 esuk. Apa ono ning dunya zaman Kanjeng Nabi ora ono wong nglumpuk nganti jam 3 esuk kejaba maiyah. Tapi apakah karena itu maiyah ngeluhi kepemimpinan Kanjeng Nabi? Ya ora rasa ngomong ngono kuwi. Makanya saya percaya kepada Syekh Nur Somad, salah satu marjamaahnya, bahwa gue ngelumpuk ning kene iki ora mergo ngelmu, ora mergo apa-apa, ning mergo ada kelembutan, ada tetes kelembutan Muhammad di dalam dirimu. Dan kita mohon kepada Allah agar Allah meneteskan kelembutan Muhammad itu, karena Muhammad adalah makhluk pertama yang diciptakan Allah. Yang ketiga itu berupa cahaya, Nur Muhammad gitu. Kemudian kelak Muhammad dijadikan manusia menjadi Muhammad bin Abdullah, putranya Pak Abdullah dan Bu Aminah. Tapi puncaknya nanti adalah Rasulullah yang akan membereskan semua masalah dalam kehidupan ini, dan kemudian dia akan bercahaya lagi. Jadi nek kowe ketemu ning ngipimu ana wong terus sirahe iki mung piar cahaya, itu insyaallah Kanjeng Nabi ngono ya. Jadi saya pernah di Makassar, di daerah Mandar sana, saya membela Rasulullah soal soal penghinaan orang Denmark, karikatur Rasulullah. Itu datanglah makhluk yang kepalanya adalah cahaya, yang bawahnya gamis. Dan kita semua orang di Mandar meyakini itulah Rasulullah sendiri SAW. Jadi tak dengake gue ditemani Kanjeng Nabi ya. Ngono ya. Ditemani Kanjeng Nabi. Mulai nek turu nggawa handphone ya engko videoan ya. Terus gue kayak aku dipasang ning kene.
sedulur sekalian. Jadi tak dongake kabeh muga-muga apa ya, muga-muga kabeh iki oleh Allah itu diletakkan di tempat yang tepat. Ora adem, ora panas, ning sing kowe siap dan kowe nikmat ngono ya. Dadi ora sugih, ora melarat, ora wong gede, ora wong cilik, pokoknya sing nggon sing kowe pas, sing kowe merasa nikmat, dan itu hanya Allah yang tahu. Nek kowe dhewe sing golek, kowe kabeh kepengin dadi bupati, pengin dadi gubernur, pengin dadi kapolres, kapolri dan seterusnya. Tapi Allah yang tahu kita diletakkan di mana. Bahkan Allah yang tahu apa yang terbaik sampai sekecil-kecilnya dalam kehidupan kita. Ngono ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Cukup ya? Cukup ya. Oke.